Республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн Украинӕйы. Хъазуатонӕй чи хӕцы, уыдон фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ бийынц хъарм цъындатӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Скодтам носкитӕ салдӕттӕн, писмо мӕ къафеттӕ дзы сӕвӕрдтам сӕ хуылфыты. Мах фӕнды, цӕмӕй нӕ зӕрдӕты хъарм бахӕццӕ уа салдӕттӕм. Алы сабийы фыстӕджы дӕр ныфсдӕттӕг ныхӕстӕ. Ныртӕккӕ тохы тӕссаг бынаты чи ис, уыдонӕн сӕ арвитынц. Семӕ ма фӕсмын цъындатӕ сӕвӕрынц афтӕмӕй. Быйынц сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ иумӕ. Сӕ уды хъармӕй кӕмӕн хай кӕнынц, уыдоны нымайынц хъӕбатыр хистӕртыл. Салдӕтты хсӕн ис ацы скъолайы рауагъдонтӕ дӕр. Мах тынг хорз ӕмбарӕм, нӕ лӕппутӕ тохы быдыры цы кусынц, уый. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕ мах дӕр сын ӕххуыс кӕнӕм нӕ бон куыд у, афтӕ. Ацы акцийы ӕз архайын ӕз ӕртхъирӕны мӕйы ӕмӕ абоны бонмӕ. Хъайтартӕ нӕм тынг бирӕ ис. Афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ нӕ гыццыл Ирыстонӕй. Уыдон хъазуатонӕй сӕ хъарутӕ дӕттынц ӕмӕ цӕмӕй махӕн нӕ сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ сын акциты архайын кӕнӕм, архайӕм хъомыладон куыстыл, цӕмӕй патриотизм цы у, уый дӕр зоной ӕмӕ нӕ гыццыл рӕзгӕ фӕлтӕр архайы акциты. Салдаттӕн нӕ фыстой фыстӕджытӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕрзтӕ, тӕбын ӕмӕ къӕбӕлтӕ уыдонӕй сӕ ифтонг кодтой Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады минӕвӕрттӕ партийы хъӕппӕрисӕй цӕуы нӕ фӕсивӕдӕн ӕххуысы нысанимӕ ӕппӕтуӕрӕсеон акци ахӕсдзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм февральмӕ. Стыр бузныг фыццаджыдӕр мӕнӕ абон йӕм чи архайы, уыдон хъарм кӕнынц дзаумӕттӕ фӕсивӕдӕн. Мӕнӕ иумӕйаг Уӕрӕсе, зӕгъгӕ, парти уый фӕрцы йӕ цы хабӕрттӕ цӕуы, Скъолаты архайынц ныййарджытӕ, ныййарджыты ныййарджытӕ, афтӕ ахсджиаг архайынц. Цалдӕр бонмӕ фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ахуыргӕнджытимӕ сбыдтой хъарм цъындаты сӕдӕ фӕлысты. Акцийы архайы Алагиры дыккӕгӕм скъола дӕр, уыимӕ бынӕттон ӕмӕ Мызуры цӕрджытӕ. Абоны онг сбыдтой 200 фӕлысты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сӕ арвитдзысты февралы райдиан. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.